le sonde de l'unique, de l'inimitable, de l'immensément grand Atlantique Jazz Band. À la clarinette, Sam City, Washington. Au banjo, Oscar de la Guerra. À la trompette, Tim Poulet. Trombone, Jim Brace Camp. Et enfin au piano, Danny Woodman, Kiki Lemon, Novecento. Le plus grand. Il était vraiment le plus grand. Nous, on jouait de la musique. Lui, c'était autre chose. Lui, il jouait quelque chose qui n'existait pas avant que lui ne se mette à jouer. Ok? Quelque chose qui n'existait nulle part. Et quand il quittait son piano, ça n'existait plus. Ça n'était plus là. Définitivement. Dan, Woodman, Tiggy, Lemon, Novecento. C'est un marin appelé Danny Woodman qui l'avait trouvé. Il le trouva un matin alors que tout le monde était déjà descendu à Boston. Il le trouva dans une boîte en carton. Il devait avoir dans les 10 jours, guère plus. Il pleurait même pas. Il restait là, sans faire de bruit, les yeux ouverts, dans sa grande boîte. Quelqu'un l'avait laissé dans la salle de bal des premières classes. Sur le piano. Mais il n'avait pas l'air d'un nouveau-né de première classe. C'est les immigrants qui font ça, en général. Ils accouchent à la sauvette, quelque part sur le pont, et ils laissent le gosse là. Pas qu'il soit méchant, non. Mais c'est la misère noire. Bref, de temps en temps, il leur arrivait par là-dessus un mouflet, autrement dit une bouche de plus à nourrir pour un immigrant, et un sacré paquet d'ennuis à l'office de l'immigration. Alors il le laissait sur le bateau. C'est ce qui avait dû arriver avec ce mouflet-là. Il s'était fait le raisonnement. Si on le laisse sur le piano, dans la salle de bal des premières, peut-être qu'un rupin va le prendre et qu'il sera heureux toute sa vie. C'était un bon plan, qui marcha à moitié.
Rupin, il ne fut pas, mais pianiste, oui. Et le plus grand, je le jure, le plus grand. Bon, bref, le vieux Goodman le trouva là. Cet enfant-là, il a commencé par lui donner le sien de nom. Danny Goodman. La seule vanité qui se soit jamais accordée. Et puis, il a ajouté Tilly Lemon. Parce qu'il disait que ça faisait bien d'avoir des lettres au milieu de son nom. Tous les avocats en ont, confirma Bertie Bunn, un machiniste qui avait fait de la prison grâce à un avocat qui s'appelait John Pitica Wonder. C'est un beau nom. Ils se l'étudièrent un peu, en se le répétant à voix basse, le vieux Danny et les autres en bas dans la salle des machines. Mais les machines éteintes, tout ça trempant dans l'eau du port de Boston. Un beau nom, finit par dire le vieux Danny. Mais il lui manque quelque chose, il lui manque un grand final. C'est vrai, il lui manquait un grand final, On a qu'à ajouter mardi. dit Sam Stuhl qui était serveur. Tu as trouvé un mardi. T'as qu'elle a appelé mardi. Danny réfléchit un peu, puis sourit. C'est une bonne idée, Sam. Je l'ai trouvé la première année de ce foutu nouveau siècle, non? On va l'appeler Novecento, 1900. Novecento. Novecento, 1900. C'est un chiffre. C'était un chiffre. À partir de maintenant, c'est un nom. Danny, Goodman, Tilly Lemon, Novecento. C'est parfait, c'est magnifique. Sacré grand mot, Chris. Vraiment un grand mot. Il ira loin avec un nom comme ça. Se penchèrent sur la boîte en carton. Danny, Goodman, Tilly Lemon, Novecento les regarda et sourit. Ils en restèrent baba. Ils n'auraient jamais cru qu'un monde aussi petit puisse faire autant de merde. Danny Goodman resta encore marin pendant 8 ans, 2 mois et 11 jours. Puis, pendant une tempête, au beau milieu de l'océan, il se prit en plein dos une poulie devenue folle. Il mit 3 jours à mourir. Il était tout cassé à l'intérieur. Impossible de le réparer. Novecento était un gamin à l'époque. Il s'assit à côté du lit de Danny et il n'en bougea plus. Il avait une pile de vieux journaux et il passa ces 3 jours en se donnant un mal de chien à lire au vieux Danny qui était en train de casser sa pipe tous les résultats des courses qu'il faisait. Ils mettaient les lettres ensemble, comme Danny lui avait appris, le doigt posé sur le papier du journal, les yeux qui ne s'en détachaient pas un instant. Il lisait pas vite, mais il lisait. C'est ainsi que le vieux Danny mourut sur la 7e course de Chicago, remportée de 2 longueurs par eau potable sur Minestrone et de 5 sur Fontainebleau. Faut dire qu'en entendant ces noms-là, il n'avait pas pu s'empêcher d'éclater de rire. Et en riant, on passa l'arme à gauche. On l'enveloppa dans une grande toile et on le rendit à l'océan. Sur la toile, à la peinture rouge, le capitaine écrivit « Thanks, Ben ».
Et c'est ainsi que, brusquement, Novecento devint orphelin pour la seconde fois. Il avait 8 ans, et derrière lui déjà une cinquantaine d'allers-retours Europe-Amérique. Sa maison, c'était l'océan. Quant à la terre, bien, il n'y avait jamais posé le pied. Il l'avait aperçu, bien sûr, depuis les ports, mais y descendre, jamais. Faut dire que Danny avait peur qu'on ne lui prenne avec les histoires de papier et de visa, ce genre de choses, si bien qu'à chaque fois, Novecento lui est resté à bord, et qu'au bout d'un certain temps, on repartait. À dire précisément, Novecento pour le monde. Il n'existait même pas. Il n'avait pas de patrie, il n'avait pas de date de naissance, il n'avait pas de famille, il avait 8 ans, mais officiellement, il n'était pas né. Elle ne pourra pas la continuer longtemps, cette histoire. Il disait quelquefois les autres à Danny. En plus, c'est contre la loi. Mais Danny avait une réponse qui faisait pas un pli. Oh, pue la loi, il disait. Alors on ne peut plus réellement discuter à partir de là. À l'arrivée à Southampton, à la fin de la traversée pendant laquelle Danny était mort, le capitaine décida qu'il était temps de mettre fin à cette plaisanterie. Il convoqua les autorités portuaires et demanda à son second d'aller chercher Novecento. Eh bien, jamais le second ne put le trouver. Il avait disparu. Cette histoire, personne ne la digérait vraiment, parce qu'il s'était habitué à ce gamin finalement sur le Virginia. Et personne n'osait en parler, mais c'est vite fait de se jeter du haut de la rambarde. Et la mer fait ce qu'elle veut. La seconde nuit, il l'a traversée, alors qu'on ne voyait même plus les lumières de la côte irlandaise,